күн жылулар еркемегер сол сақала биллел бир бұғылан бир үксін сол қалтараныттан соппар аян тетемен тұтыспаққа яныныртын тақсара білетінер. Аңардас мәян қаңалас ұлығығар балтараны делігігер опсайы сәтті сол сақала тақсан ағыз кеге араса чейінілла екке кеге сорымыз оланнан. Гүлнара Лукманова сырдатар. 6-14 күнігер Лена федеральный трассатыгар Toyota Ipsum сплошной линияны кеген утары келен хер Toyota Harrier мысынағы солу бербәккә сол бұғыланы тақсыбыта. Бұт үмігер 4 кеге чейінілан ұлыстағы кейін балыға кербіттері онтон 2 кеге сырдық тыңнара бұғынна. Бұйыл ұлыс үрдінен 90-неттен 4-4 сол сақылы білетемет. Уапсай сәтті 12 кеге раз бұғылағы чейілер ұлбыттар ол егер 13 оғы. Қома йоқ еген ағыз кеге сормасы оланылар. Бұ бұғыланарға айылға лор етаду Джон Боруеттан тақсараду. В это время как таковых значительных осадков не было, поэтому винить опять-таки то, что природа виновата, невозможно. Гололеда в эти промежутки тоже не было. Опять-таки недисциплинированность водителей. То есть выезд на встречную полосу, нарушение маневрирования, то есть при повороте не учитывают сплошную линию, которая запрещает поворот. Онтон быйыл оғы кыттыылағы 11 сол бұғыланы білетеммит. 13 оға раз бұғылағы жейлер алан, ұлыстағы кен балығағы кербіттер. Тостағы үләттер әтелерінен оғылар оны пешқуаттар хараған береме ауоту тарар әліменлері елінәлері ерденер. Соппардарға рақтан уже көстер болар, бұ ғосылджар, бұ пешеходсылджар ден. Әтіне бір локтар тағанын бұ маннық наклейкалар балылар, бұ наклейканы механны бағар илек көсіп. Бұйыл 90-неттен ұлыстағы кейін балыға травматология деленетігір 5-5 кей сол сақылығыр әчейін көрдерім мүттер. Сол тұтылығыттар ме бағамның білдер бұйылар, ол күдік бұйыл күйініме сүрден әлбегірділер бұ қарты үйтін сағана бұ қалтаран болырына ғана бағамын бақ түгендер таққа ғарытылар. Обаста була соппардар аянга турунары сылжан темир көлөгөтүн көрүнүн. Суолга аян тетимин тутугуң. Бэйбэга тегер соппардар обаста булактык сыхамнан. Бу кара даганы биллер барабылары тутустакытна эхеги бэйяги туанна тыгытыгар бар жон ологун карыстык тустакыт. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, сахатлы видениете, мен ханалас.